Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уахатәи ҳдырраҭара атема: апартиа ҿыцқәа. Уажәы ишәсырдыруеит ҳастудиаҿы исасцәаны иаҳҭоу, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳара апартиақәа еиҿаҳкаауеит ҳәа ауаажәларра ирылазҳәахьоу. Баграт Ҵышәба, апартиа «Идемократиатәу Аԥсны» ахаҭарнак, иара убас Беслан Камкиа, апартиа «Жәлар рыфронт» ахаҭарнак. Бзиала шәаабеит. Шәара уажәы аабыкь апартиа «Жәлар рыфронт» аизарагьы мҩаԥнагахьеит, шәара шәхаҭарнакцәагьы ирҳәеит абас апартиа шеиҿаҳкаауа ҳәа. Иааркьаҿны аҭак сышәҭарц сҭахуп, избан изышәҭаххеи ахатәы партиа аԥҵара? Ибзиоуп, Беслан. Ну, апартиа иара ус хатә гәаԥхаралагьы иузеиҿкааӡом, избанда апартиа обиективтә апроцессқәа иацныҟәароуп. Ҳара изеиҿаҳкааз уиоуп, азҵаарақәа иқәгылоу иахьатәи даҽа хәаԥшырак аҭахуп ҳәа. Ус ҳгәы иаанагоит. Даҽакала, даҽа идеологиак ала. Иара апартиа анеиҿкаауа, апартиа рацәаны ҳәа иазыҟалаӡом, избанда алхрақәа ҟалоит, егьи арҿиара амоургьы ауеит, аха азныказ апартиақәа рацәаны иҟалар ибзиоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанда еиуеиԥшым апрограммақәа цәырҵуеит, еиуеиԥшым аидеологиақәа цәырҵуеит, еиуеиԥшым аинтересқәа цәырҵуеит. Арацәа апартиа хыԥхьаӡарала мацара акәӡам ишыршьо ахә, иара апрограммақәа рылоуп. Иаҳҳәап, ирацәаны иҟалар ауеит апартиақәа, аха рпрограммақәа уаҟара хаз-хазны, дара рхаҿсахьа рыманы иҟамлар ауеит. Уи азыҳәан ҳара еиҿаҳкааз апартиа иара ахатәы идеологиа амоуп. Уи нас ҳалацәажәап, егьырҭ излареиԥшым. Нас апартиа, Аԥсны иҟоу апартиақәа иреиԥшым даҽа политикатә дунеихәаԥшышьа шәымоума? Ааи, ааи. Ажәакала иаҳҳәозар. Ажәакала ус иҟоуп. Баграт, ухаҵкы, шәара изышәҭаххеи «Идемократиатәу Аԥсны» захьӡу? Нас иахьатәи аполитикатә ҭагылазаашьа злаҟоу ала, апартиақәа ҩыџьара еиҩшаны иҟоуп. Апартиа Хәба ҳамоуп официалла апартиақәа. Аиеи, аха арыӷьа оппозициа, арыма оппозициа ҳәа абас иҟоуп. Ҳарҭ убыс ҳхәыцит, убыс ҳгәы иаанагеит, агәҭа игылоугьы партиак аҭахуп, ажәлар еидызкыло апартиа аҭахуп. Абжьаратәи апартиа. Абжьаратәи, аиеи, абжьаратәи апартиагьы аҭахуп. Хәыҷык нас ҳпартиа аҿар рацәаны иҳавагылоуп. Хәыҷык макьана нас партиа ҳәа ус ҳаҳԥхьаӡоит, аха макьана партиа ҳәа, ашәҟәы шәҭагалаӡам, мамоу, ҳа ҳҭагалаӡам, макьана ашәҟәы ҳҭагалаӡам, аха нас ус иаҳгәы иҭоуп, аҿар еизганы, ус ихыҟоу еилкааны, ашәҟәы ианҵаны, хара нас аҵара зҵо иҟоуп, иахьа иҳавагылақәо аҷкәынцәа, еиҳабыс иҳамоугьы 27 шықәса иоуроуп ихыҵуа, Асҭамыр Лагәыа, ҳарҭ ивагылоу хәыҷык ҳаиҳабуп, нас аҷкәынцәа ҳаибадыруеит, ҳаибадыруеижьҭеи акыр ҵуан, 20 шықәса рынахыс аибашьраҿы еицыз ҳаҟоуп, аҵара еицызҵоз ҳаҟоуп, нас, Аха уи азы апартиа аԥҵара аҭахума? Убри апартиа аԥҵара ахаҭа аидеиа зыхҟьои? Абжьаратәи агәҭа игылоу апартиа. Ҳпартиа иахьӡуп «Идемократиатәу Аԥсны». Убыс ҳгәы иаанагеит, Аԥсны жәлар адемократиа даара аҭоурых ду амоуп. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы, иахьӡуи, абри аурысшәагьы хәыҷык иналасымҵар ҟалаӡом, Елеонора. Иазинаҟаӡам, аха нас даара ицәгьоуп аҳәара, аполитикатә лексика цәгьоуп, избан акәзар. Уи убыс ишәнарҵоит, ишәымбаӡакәан алхрақәа анааиуа, убри аҩыза алексика цәырыжәгоит зынӡа. Уанӡа иӡырҩуа, шәеигәырӷьо. Уанӡагьы иаҳҵап. Нас иуҳәарц иуҭаху, шәара ибжьаратәи апартиа ҟашәҵарц шәыӡбеит, арӷьа агангьы, арма агангьы акәымкәа, иаҳа раԥхьаӡа игылоу реидкылара. Анҭгьы зҭахым, арҭгьы зҭахым, шәара шәганахь еицырҵарц аума? Ииашаны исзеилкаама? Ииашаны еилышәкааит. Ибзиоуп. Апартиақәа рыхьӡ азыҳәан зҵаарақәак шәысҭоит. Жәлар рфронт, избан ас еиԥш иҟоу ахьӡ, абри Жәлар рфорум, Аԥсны Жәлар рфорум аибашьра ҟалаанӡа ианеиҿыркаауаз, иҟан убри авариантқәа, Жәлар рфронт ҳәа зҭахыз ыҟан, аха нас еицәажәан, афронт ажәа маҷк иманшәалам рҳәан, афорум ахь ииасит. Шәара изалышәхи уи аҩыза авариант? Ну, ахы мҳәакәа ҵыхәа узҳәаӡом. Ну, иааркьаҿны ишәгәы зырԥхеи аҩыза ажәеидҳәала? Иаҳараӡак ажәлар рҟынтә иоуп абеиара ахьынтәааиуа, ажәлар рҟынтә иоуп аекономика, ажәлар роуп ишьҭызхуа. Иахьатәи аԥсҭазаараҿы ҳахәаԥшуазар, еиҳараӡак абри анаплакы, ахатә наплакқәа убриаҟара ирацәазароуп, абиуџьет аҟынгьы аԥара рацәаны иҟаларц азы. Абри аҵыхәала Ажәлар рфронт захьӡаҳҵаз уиоуп, еиҳа амч аурц азы абри ҳа ҳпартиа, абрахь Ажәлар реилашыра ахьӡышәҵар иҟалоз, ажәлар реизҳазыӷьара, абри, нас, шәгәы иалымсуазар, уи апартиақәа зегьы ирыхьуеит, уажәы идемократиатәу Аԥсны ҳәа шәызҿугьы. Са ишеилыскаауала, аԥхьа урысшәала иаҳхәыцуеит ҳара ахьӡқәа. Нас аԥсшәахь аиагара ҳалагоит. Ну, абри шәӷәада шәнеир, идемократиатәу Аԥсны ҳәа. Демократиа ажәа аурыс итәӡам. Иманшәалаӡам, Абрыскьыл ахьӡышәҵар иҟалоз. Иаҳҳәап. Иашоуп, иԥшӡахон. Иԥшӡамхози? Амра ашаша ахьӡаҳҵар замуеи, мамзаргьы, сыздыруам, нас. Ари, ишәымбои, адемократиатә фронт ҳәа иахьа, нас, Жәлар рфронт ҳәа ианаҳҵеит, аха Жәлар рфронт зызку аҵабырги аизырҳареи азыҳәаноуп изызку. Абри аҵабырги аизырҳареи иахьатәи аҭагылазаашьа, иахьатәи аетап азыҳәан иҟоу, абри иаартны, абри ишьҭыхны, абри аԥсҭазаараҿы ишьақәҳаргылар ҳҭахуп. Иҭабуп аҭак азы. Уажәшьҭа азҵаара шәысҭарц сҭахуп, шәара нас иахьоуп ара, иахьатәи ҳастудиаҿы, нас иӡыраҳгоит шәара шәпартиақәа, шәидеиақәа, шәпартиақәа рҿы абри макьана шәара апартиа шәҭагалаӡам официалла, аха шәара шәеиҿкааратә гәыԥ аҿы иҟоума аполитикаҿы аԥышәа змақәоу, изусҭцәада, иааркьаҿны ишәҳәозар? Аԥсны бзиа ирбоит, нас, аԥышәа змақәоу, изусҭцәада? Еиҳарак ахадараҿы игылақәоу? Иҟаӡам. Уиаҟара ауаа еицырдыруа иҟаӡам, убри ҳара ҳплиусуп, абас ҳгәы иаанагоит. Са сызҵаара ақәсыргылоит. Ааи, уи ҳара ҳплиусуп, ҳарҭ нас, ҿыц аполитика иалаго роума? Ҿыц аполитика иалаго роуп рызегьы. Избан иаразнак апартиа ала, ус анакәха, иаҳҳәап, ашьаҿақәа ами? Аиеи, усгьы, уигьы ҳазхәыцуан, зны фонд ҟаҵаны, нас даҽак ҟаҵаны, аха иаҭахым, убыс ҳгәы иаанагеит, избан акәзар, ҳарҭ аполитика ҳалацәажәоижьҭеи акыр ҵуеит. Ус анакәха, аԥышәа шәымоуп ауаажәларратә аполитикатә усқәа рҿы, усума? Абри, нас, ҳпартиа иалоу уажәы аҷкәынцәа, нас, аполитсовет ҳҵарны ҳаҟоуп, макьана, ус иахьӡаҳҵап, макьана еинакыло, ус ахьӡаҳҵап. Аҷкәынцәа зегьы, нас, згәаҵәа еилго, ахшыҩ змоу, адырра змоу аҷкәынцәа, иахьӡузеи, ирдыруеит, иҟаҵатәу рдыруеит, нас, уажә сықәлацәа ракәзар, ушьҭа 40 шықәса ҳархыҵхьеит, ҳархыԥахьеит, акраҳбахьеит, иуҳәарц иуҭаху, аԥышәа змоу ауаа шәымоуп. Иҳамоуп, иҟаҵатәу ҳдыруеит, ушьҭа ҳахәыҷым, ҳамҷым, нас, ауаа ҳардыруеит, убыс ҳгәы иаанагеит, шәааи, апартиа еиҿаҳкып, аҿар ҳавагылап, адуцәагьы ҳрывагылап, ҳрыцхраап. Уи нас, уажәы амчра змоугьы, баша-маша абарҭ иҟарҵо ҳгәаԥхозар, иаҳҳәап, шәызҿу ҳгәаԥхоит. Шәыцхраап, иаҳгәамԥхозар, иаҳгәамԥхеит ҳҳәалап ҳәа, убыс ҳхәыцит ҳарҭ, аурыс ҳәашьа, критика ради критики — это не наше кредо. Уи азҵаара сара астатиа саԥхьеит, уи нас хаз иҟасҵоит азҵаара, Беслан, шәара шәпартиа, абри шәара, нас, еидгылоу агәыԥ аҿы иҟоума аполитикаҿы аԥышәа змоу, ауаажәларратә усқәа рҿы аԥышәа змоу? Абра Баграт шиҳәаз еиԥш, ҳа ҳҟынгьы уи еиԥш аԥышәа змоу иҟаӡам, аха ҳҟын иҟоу еиҳараӡак аҿароуп, нас специалистцәа зырҳәо, экономистцәа, аиуристцәа, абизнесменцәа. Шәҿы ишԥаҟоу, ҩыџьа ахантәаҩцәа ыҟоума, аицхантәаҩцәа? Аицхантәаҩцәа ҳара ԥшьҩык ҳауп. Ԥшьҩык шәыҟоуп. Изусҭцәада? Лаша Сақаниа ҳәа дыҟоуп, Манана Квициниа ҳәа дыҟоуп, нас еиҭа иара. Уара? Саргьы сыҟоуп, да, нас уасхит. Шәа шәҿы ишԥаҟоу, апартиа аӡә иоума, хадас шәгәы иҭоу, мамзаргьы Хадас иҟало аӡә иоуп, Асҭамыр Лагәуа. Асҭамыр Лагәуа, нас политсовет, азамцәагьы, нас исыхәҭоу еиԥш иҟаҳҵап ҳәа ауп, илагылоуп. Са ишеилыскааз ала, астатиа саԥхьон агазеҭ аҿы Асҭамыр Лагәуа ириҭаз, уи нас «Нужная газета» аҿоуп, «Критика ради критики для нас неприемлема», ус анакәха, аԥсуаҵас иаҳҳәозар, ус баша амчра акритика рзура мацара акәӡам. Уи иаанаго шәара амчра иааихҵәаны ирҿамгыло партиахома? Иашаӡам ишәа, ишԥа, нас, ишәзеилымкааӡеит. Иаҭаххар, ҳарҿагылоит. Мап, сара са сызҿу убри ауп, шәара агәҭаны игылоу партиахоит шәымҳәеи, ус анакәха, зынӡа аконфронтациа згәы иҭам партиоума? Аконфронтациа ҳгәы иҭаӡам ҳара. Ну, аполитикаҿы уи ҟамлакәа ҟалаӡом. Ҳахәаԥшып. Ҳахәаԥшып, бзиоуп. Беслан, шәара изакә позициоу Ҳара, шәымоу? Ус сҳәар, сгәы иаанагоит, ус сҳәар сҭахуп. Аоппозициа иҟоу, иара аҳәынҭқарра ихагылоу партиа, убырҭгьы даара пату рылаҳарзныҟәар ҳҭахуп. Избанда, убырҭгьы амҩа иалырхуа Аԥсны азыҳәаноуп. Амҩа цәгьа, апроблемақәа ишьҭырхқәа, ирзыҟамҵазгьы, иҟарҵогьы, ишахәаԥшуагьы, убырҭ ҳара ҳзын даара урок дууп. Ҳара ус ҳахәаԥшуеит, абзиарақәа иҟарҵаз, абзиарақәа ирзыҟаҵаз, убри шьҭыхны, убри гәаҭаны, убырҭ, убри ала дара аимадара иаҳа ирымаӡарц, убри ауп иаҳҭаху. Аицәажәарақәа ҳа ҳзыхиоуп, да. Адиалог, еиҭах адиалог. Избанда, урҭгьы ари ажәлар иатәуп, ари апартиа оппозициагьы, уи иахагылоугьы ажәлар иатәуп. Абарҭ рԥышәара ирымоу, аԥышәа ирымоу даараӡа акрызҵазкуоуп. Уи ус ҳахәаԥшыр ҟалаӡом, ари, значит, уиаҟара ҵак амам ҳәа, уаҟара апроблемақәа ишьҭырымхит ҳәа. Апроблемақәа даараӡа ицәгьоуп, иара иахьатәи апроблемақәа акәӡам изҿу дара ариашара, апроблемақәа 10 шықәса рыла хәыҷы-хәыҷла еицлақәаз роуп. Уи аҟынтәи ҳара абас хыхь-хыхь ҳахәаԥшыр, абарҭ ас ирыгқәа ҳҳәар мацара, ирыгхақәо уҳәар, уигьы ҳара иаҳҭахуп, избанда, абри агхақәа изыҟалаз гәаҳҭароуп нас, избанда, амзызқәа уи хыхьынтә имааӡеит, араантә иҟоуп, да, ажәлар рҟынтә иаауеит, ҳекономика, аполитика рҟынтә иаауеит, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳара ҳазҭаху, ҳазҭахымгьы убрахьынтәигьы иаауеит. Уи аҟынтәи абри иҟоу аибарххара хәыҷык иҟалаз, ара акризис ыҟоуп ҳәагьы сгәы иаанагаӡом са, избанда, ирҭаху апартиақәа зегьы Аԥсны шьақәгыланы уаҩҵас аизырҳара аурц азоуп. Аконфликтгьы ыҟаӡам, акризисгьы ыҟаӡам, аибарххара ыҟоуп, да, са сахәаԥшуа ала иҟаӡам, уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уи аҟынтәи ҳара ҳпартиа иаҳҭаху уиоуп, абарҭ ирылшаз, ирылшаз, апартиақәа зегьы ирылшаз, убри хыхь ишьҭыхны, убырҭ, значит, абри абзиарақәа ирылшаз, убри аҟын, убри аҭыԥ иацышәҵар шәҭахума? Иацаҳҵар ҳҭахуп, да. Уажәы абри аԥҟаԥҵәа ҳәа изышьҭоу урысшәала устав ахьӡуп. Шәара шәтәы макьана, ишеилыскааз ала, аус адырулоуп. Арҭ шәа шәаԥхьа аизарагь ҟарҵахьан, саԥхьеит, иҟалома ацитата аазгар? Ааи, ааи. Абарҭ апартиақәа рыԥҟаԥҵәақәа зегьы ақьаад иану аҿы, иахьа амчраҿы иҟоу апартиа иатәу аума, иоппозициа, зегьы ақьаад аҿы цәгьала иманшәалоуп, аха абри ахықәкы ақьаад аҿы ианашәырбо, иреалтәу, ишԥарҳәо, иреалтәу аԥеиԥш амоума? Аԥеиԥш амоума, убриоуп. Абра саԥхьоит сара актәи, шәара шәҿы апартиа Жәлар рфронт захьӡу. Урысшәала иҟоуп, нас исымҳәахьеи, урысшәала ихәыцны зегь ԥсышәала, аԥсуа ҳәынҭқарра. Иҭаҳгоит, иҭаҳгоит. Аҳеи, на, уи изеиҭоугои, ԥсышәала ишәмыҩуеи? Следование, значит, цели и задачи партии. Сара еиҭазгар сылшон, аха исыҟоу саԥхьоит. Следование политическому курсу, установление на принципах взаимной ответственности государственно-публичных и частных институтов в интересах общего блага. Абра алексика абри абас ихарҷаҩшәа иҟоуп. Абыржәы, иаҳҳәап, аизара ҟашәҵоит ақыҭаҿы, абри аҵакы ааркьаҿны ишԥаидугало иахьатәи ателехәаԥшра? Ателехәаԥшҩы. Нас зегьы аполитикатә, ишԥарҳәо, усқәа иахьахәлаанӡа рхы иҭаӡам. Ҳара анхаҩы данаҳҭаху алхрақәа аныҟоу даҳгәаламшәо? Ааи, ааи. Ишԥаиашәҳәо, абри ишԥеилшәыркаауеи? Нас абри шыҟоу усоуп. Зегь реиҳа ихадоу абри. Аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟын иҟоуп еиҳа аҵакы аҭаны иныҟәо аполитикақәа. Иҳәап, аҳәынҭқарра иара ихаҭа аинтерес амоуп. Аҳәынҭқарра аинститут уҳәозар, аҳәынҭқарра институт иара ихаҭа интерес амоуп. Ажәлар даргьы рхатә интерес рымоуп, егьа умҳәан, арҭ ринтересқәа Ирҳәоит, ажәлари амчреи ус акәӡам. Ахқәа рыбжьоуп ҳәа. Иара ажәлар рҟынтә, ажәлар ҳҳәоит, аха ажәлар рҟынгьы иҟоуп еиуеиԥшым интересқәа. Ауаҩы хазы дугозар, атәылауаҩы, уигьы интерес хазы иҟоуп. Уигьы ихатә интерес имоуп. Уажәы иаҳҳәап, х-интереск ыҟоуп абра, уи ҳҟын мацара акәӡам, зехьынџьара усоуп иҟоу. Аҳәынҭқарра интерес, иара ишабо, аҳәынҭқарра ишабо ала иара интерес амоуп. Ажәларгьы дара ринтерес рыҩныҵҟагьы иҟоуп. Ауаҩгьы ихазы, абарҭ рых-интерескгьы, абарҭ реизааигәатәра. Реизааигәароуп. Аҭакԥхықәра рызегьы рымазароуп. Абарҭ институтқәа, значит, аҳәынҭқарра институтқәа, ажәлар ринститутқәа, иара ауаҩыгьы, абарҭ ринтересқәа, ишԥасҳәари, еицны иаароуп. Аԥсҭазаара акы шәҭырц азыҳәан. Акы еиҳамзароуп. Иҟалоит ус, зегьы ԥыхьа, значит, акоммунисттә режимқәа аныҟаз, ауаҩы аҳәынҭқарра датәын. Аҳәынҭқарра азы акәын ус зиуаз, иихәыцуаз, иҟаиҵоз. Ажәларгьы аҳәынҭқарра азы мацара акәын. Аха аҳәынҭқарра зыҟоу ауаҩы изыҳәаноуп, ус ами? Убригьы ҳара ҳацныҟәароуп, убри, значит, амодель ҳәа ишԥарҳәо, убри иҟоуп еиԥш государствоцентристская модель ҳәагьы рҳәоит, социоцентристская модель ҳәагьы рҳәоит, и антропоцентристская модель ҳәагьы рҳәоит. Ну, абарҭ ринтересқәа хаз-хазуп, аха дара-дара еизааигәахароуп. Ҳара ҳҟынгьы убри еиԥш проблемак ҳамоуп, ҳара ауаҩы иахьа иинтерес ихашҭны иоуп. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, алхрақәа рааноуп данаҳҭаху, данцәырҵуа. Бзиа даҳбоит усҟан. Усҟаноуп, да, усҟан акәӡам, есымша, избанда, иара ауаҩы иинтерес шьҭыхны, иара дыхьчазар, ииҭаху уаҩҵас ицныҟәозар, иҟалозар, аҳәынҭқаррагьы аизырҳара ауеит, избанда, ашәахтә зшәо ауаҩоуп, атәылауаҩоуп ашәахтә зшәо. Аҳәынҭқарра аԥара, иара аԥара, ахатә аԥара амаӡам. Аԥара аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаҩоуп иназго, ауаҩоуп иназго, ус ами? Ауаа рзоуп аҳәынҭқаррагьы. Ааи, иара аԥарагьы ауаҩоуп. Уи аҟынтәи абри взаимный, принцип взаимности ҳәа, нас урысшәала уҳәозар, принцип взаимности иҟазароуп. Правах, обязанностях и ответственностях. Абри ҳзыҟалар, абри формулас иамоуп, иара аҳәынҭқаррақәа. Аха иара шымариам шәазхәыцуазу, абри зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәҭаҷны. Ааи, уи мариаӡам, уи мариаӡам, аха убри еиԥш аҳәынҭқаррақәа, аӷьацара змоу аҳәынҭқаррақәа, убарҭ рзакәанқәа, рконституциақәа инаркны, зегьы иԥырҵо аԥҟарақәа, зегьы абри амодель ала ицоит. Амодель ала. Да. Баграт, исоуҳәар сҭахуп, шәара ишәыҩуа, нас, ахаԥсаҿы абри хықәкыс зегь раԥхьаӡа иргыланы шәара шәпартиа иқәнаргыло, политикатә бызшәала. Уи акгьы азҵаарам, уажәы шәызлацәажәоз, аҩыза ииҳәазгьы, сара салагылаӡом, избан акәзар, сара сгәаанагарала, сара сгәаанагарала, иахьа Аԥсны апроблемақәа даара ирацәоуп. Акризис иҟаӡам ҳәа анаҳҳәогьы, са сгәаанагарала акризис ыҟоуп. Ажәлар еиҩшоуп, ҩыџьара еиҩшоуп, нас, политикала аҭагылазаашьа акәӡам, са сызҿу ани аполитика аҭагылазаашьа акәӡам, уи адагьы еиҩшоуп, социалтә ԥсҭазаарала еиҩшоуп. Социалтә ԥсҭазааралагьы еиҩшоуп, нас, зынӡа ҟәрышьла еиқәшәаз ауаа рацәахеит, зынӡа чахә змам рацәахеит, средний класс захьӡыз, урҭ иӡит, ирыцҳахеит, иҟарҵо рзымдыруа, иахьӡузеи, абанк система аус ауӡом, иахьӡуи, апроблемақәа рацәоуп. Иахьа, нас, саргьы акака ҳаҿуп ҳазегь, саргьы бизнес саҿуп, иахьа снеины абанк аҿы снеины аҟәрышь исызгаӡом, снеины абыржәы, нас, ҳарџь абиуџьет аҿы инеиуа иаазгода, иаазго, иназго са соуп. Аха ҳәынҭқарра ацхыраара сырҭар сҭахуп. Уара угәанала бзиоуп, уара угәанала, иаҳҳәап, шәара шәпартиа ишԥабо, ԥҟарақәас иҟазар акәи? Ус сыӡӷаб бзиоуп, аԥара сышәҭ ҳәа абанк аҿы снеир исырҭома? Зегь акоуп, ԥҟарақәак ыҟазар ами? Ишԥаурмариарыз? Шәара шәпартиа ишԥахәаԥшуеи? Имариоуп, имариоуп ҳҳәаӡом, имариоуп ҳҳәаӡом, аха, Иарбан моделиу ҳадыжәгало, нас, шәара шәпартиа ишԥабо убри? Иаҳҳәап, абыржәы, нас, хәышықәса, фышықәса раԥхьа акредитқәа шәгәалашәоит, нас, ақыҭауаа инрырҭоз. Убри ала ҳалагап. Нас, ақыҭа шьақәҳаргылароуп, ақыҭауаа ҳрыцхраароуп ҳәа, есымша аҳәара ҳаҿымзи, 10 шықәса, 20 шықәса иҟаҳҵеит. Цхыраарас ираҳҭеит. Ҳқыҭақәа цацәхеит, икажьны ақалақь ашҟа ииасит ауаа. Изакәи, изаалеи, еилызкаада, инеида, иразҵаада, икажьны дызцеи? Дызцаз убри азоуп, ихы изныҟәымгеит. Абрахь агород ахь ҟәрышьк соуазар, џьара усурҭак соуазар, иҟаҵатәуи, Баграт? Иҟаҵатәуи, шәнеины абри аԥарақәа инрырҭоз, ақыҭауаа аԥарақәа инрырҭоз, аԥара рыҭара аҭахӡамызт. Баграт, уи апартиа апрограмма, сара уаха сызлацәажәарц исҭаху, шәара хәшәтәышьас ижәбо, модельқәас иҳадыжәга, уи ишаҭахымыз, уи еилкаау усуп. Уи сара сызлацәажәоз проблемак ауп. Ари, убри апроблема шәа шәпартиа ишԥабо? Даҽа проблемак ҳамоуп, уи ада, аҭак смоуӡеит, Баграт. Иарбан? Аҭак смоуӡеит. Иаҳҳәап, абанк аус ауӡом уҳәеит, уи уара ахәшьара иоуҭо, аха шәара модельс ишәхәыцуеи ауаҩы абанк аҿы, иаҳҳәап, акредит иоурц азыҳәан, аҳәынҭқарра иахәыцра акәу, иаҳа имарианы, абас уныдыххылан Аҭынчра апроспект аҿы ушнеиуа, аԥара сҭахуп, иаасышәҭ ҳәа, ус ҟалашьа амоума? Шәара ишәымои модельс? Ҳада ус, нас убриоуп сзызҵаауа. Уи аус имариаӡам, аха ак ҟазҵо ауаҩы аҳәынҭқарра инеины игәазҭо дыҟазароуп, аексперт дыҟазароуп. Ауаҩы днеины, сара абри ҟасҵар сҭахуп, абри шәахәаԥш, сбизнес-план шәахәаԥш, абри ҟасҵар сҭахуп, аҳа. Инеины игәазҭо дыҟазароуп. Абри изыҟаҵома, убриаҟара иара хәшы имоума, аҵара имоума, изыҟаҵома, уи зегьы ааигәаҭаны. Убри, ишԥарҳәо, ахылаԥшра Ахылаԥшра аҭахуп, ицхыраара иҭахуп. Аха зегь акоуп, иара акредит зго, нас уи адунеи асистемақәа рҿы зехьынџьара усоуп, акредит дуқәа, нас абизнес азыҳәан изго, иаргьы хәдықәҵара аӡәы иҟаиҵароуп, ус ами? Иашоуп. Усоуп ԥсуаҵас ишахьӡу. Уи ада иамоузар акәхап, Беслан, угәы иаанаго, ари иахьа уаа злацәажәо? Да, са сгәы иаанаго иоуп, ҳара ҳконституциа уахәаԥшуазар, ҳара ҳҳәынҭқарра исоциалтәу ҳәынҭқарра ҳәа иарбаӡам. Абри Урыстәыла социальное государство ҳәа. Ҳара ҳҳәынҭқарра исоциалтә ҳакәӡам. Уи аҟынтәи сара исҳәарц исҭаху иоуп, абра Аԥсны убри еиԥш економика иаҳа иазааигәахоит, убри еиԥш економика иаҳа аӷьацара ауеит, еиҳа ахатә наплакқәа еиҳазарц, аҳәынҭқарра наплакқәа, аҳәынҭқарра атәы аҵкьыс частный бизнес рымҳәо, ахатә, абарҭ ирацәаны иҟалар, иаҳагьы инеиуеит аԥара абиуџьет ахь. Убри аҟынтәи ҳара иахьа иаҳҭахуп аҳәынҭқарра иҳацхраарц, уажәшьҭа ишышәҭаху еиԥш, абна дҳацхраароуп, апенсиақәа ирыциҵароуп, аулафахәы иациҵароуп ҳәа. Ари ганкахьала, ну, ибзиоуп, аха уи маҷуп, ҳара уажәазын даара имаҷуп. Ауаҩы ихала абеиара иара ирҳарц, абриоуп хадарас, абриоуп хадарас иамоу аҳәынҭқарра политикатә иахьа ҳара ҳпартиагьы абриоуп иабо, хықәкыс иамоугьы абриоуп, создание, ишԥарҳәо, аиҿкаара абри ахатә наплакы змоу ауаҩы еиҿкааны ирацәаны иҟазарц. Абра Аԥсны иҟоуп убри еиԥш аҳәынҭқаррақәа, 70% аекономика иалоу абри анаплакы ссақәа роуп. Анаплакы ссақәа, анаплак маҷқәа. Анаплак маҷқәа, аха абарҭ аҳәынҭқарра итәӡам иара. Абарҭ роуп еиҳарак аԥара назго абиуџьет аҿы. Абарҭ роуп аԥара назго. Убри аҟынтәи ҳара иҳалымшеит, уҳәарами, обиективтә апроцессқәагьы ыҟан, ара иҳалымшеит абри апроцесс алагара аибашьра ашьҭахь аҟап ҳәа. Иҳалымшеит. Избанда, ауаҩы итәитәит ҳҳәоит, игеит, иҳәап, обиектгьы, аха ари абизнес ахь имнеиӡеит. Мамзаргьы иҵәахны иҟоуп. Иахьа иҳамоу, иаахҵәаны иуҳәозар, иҵәаху капитализмуп иҳамоу иахьа. Иҵәахны иҳамоу капитализм. Абри аартызар, аԥара неиуеит убрахь. Абанкқәа рҟынгьы аԥара ҟалоит, аҳәынҭқарраҿы аԥара ҟалоит. Иахьа унеины, аԥара ҳамаӡам ҳәа иануарҳәо, уи зыбзоуроу абри еиԥш, убри еиԥш аполитика ҳамоуп иахьа. Аԥара абиуџьет иамоу аизырҳара амаӡам, избанда, абизнес ахь ишьҭӡам. Анаплакыла рацәа ишыҟаҵатәу, абри абрахьоуп еиҳараӡак ахшыҩхәыцра ахьаҭаху, абри ҳпартиа абри шьагәыҭс иамоуп. Ушьҭа аналоговая системагьы, да, аиҭакра аҭахуп. Аефирқәа шәрыхәаԥшуазар, ижәбоит, ахылаԥшратә палата иҟанаҵаз аҳәамҭа иашаҵәҟьаны иџьоушьартә иҟоуп. Аԥсны изҳәо рацәаҩуп, Аԥсны аԥара ыҟоуп, аԥара арахь, аҵхра, ацәыргара, лабҿаба абиуџьет ахь ицо аҟаҵара, убрахь амчқәа шьҭызар. Елеонора, убри аус аӡбара амаланыҟәа ахәыцра аҭахӡам. Европа иҟақәоу азакәанқәа ҳрыхәаԥшыр, уи иануп. Дара убри иахыҵхьеит, дара иҟарҵахьеит, прогрессивный налог ак ыҟоуп. Убри ҳҿы изаамлои иԥаҳҵартә, Урыстәылагьы иҟаӡам макьана уи еиԥш. Абыржәы дара ҳалагап. Ҳара иҳамоу азакәанқәагь замануп, иаҳҳәап, ашәахтә аизгара азыҳәан. Избан, хышықәса, иаҳҳәап, абухгалтер, аҳасаб еилыргаҩы аусқәа, иаҳҳәап, лара, лара изҵазкуа аусҳәарҭахь акагьы нарымгозар, инармышьҭуазар, убри налоговая ҳәа шәа шәызҿу абоҟоу? Иахьа далагеит аусура бизнесмен, ихатә ус далагеит иахьа, аҳарџь идирбит, абанк аҿы инеигт, выручкагьы иаразнак имаҳхуеит. НДС имаҳхуеит, аподоходный имаҳхуеит, внебюджетный фондқәа рҿы ишәароуп иаразнак, шықәсык ҳаиҟәаҵыр ҟамлаӡои? Ааи, ааи. Есть такое понятие, как каникулы, которые необходимы бизнесмену на начальном этапе. Ну, 10 шықәса аканикул уаҳахьоума? 10 шықәса мамоу, аха шықәсыкгьы ҳамаӡам, шықәсыкгьы ҳамаӡам. Зны ахы шьҭыхга дҩагылааит, ишьапы дықәгылааит. Нас аналог имшәар, нас уиазҵаа, нас уҭахозаргьы ҭакы, уҭахозаргьы акы изуха, зны уицхраа, убригьы цхыраа. Уи азы ҳа ҳҿы рхы шьышьны иаурыжьуеит. Азҵаара шәысҭоит, нас, ауадаҩрақәа зегьы дырраҭарак аҿы иҳазҳәаӡом, аха апартиа аиҿкаара, аныҟәгара, аус адулара иаҭахуп аԥара. Шәышьҭахь игылада? Ишԥаҟашәҵаз? Ҳашьҭахь аӡәымзарак аӡәгьы дгылаӡам. Сара азҵаара ақәгылара азин сымоуп. Жәантә иҳазҵаахьеит, нас, ҳаргьы, сара Гәдоуҭа сҩызцәа Гагроума, Тҟәарчалума, Ишԥеиҿышәкаауеи убри аус? Уи шәасҳәоит. Аҷкәынцәа, нас, ҳахрацәажәо, шәааи, шәҳалагыл ҳәа, нас, ҳармацәажәои, раԥхьаӡа азҵаара иқәдыргыло убриоуп. Аԥара шәызҭода? Иара калашәақәа, аамҭа калашәақәа иҟалеит, абри апартиа аус уалацәажәо уаналагалак, иаразнак акалашәақәа иухәаԥшуеит, уашьҭахь игылада, зусҭада, аԥарақәа шәзаазышьҭода? Беслан, аӡәымзарак, Баграт, уажәа ԥысҟоит. Апартиа умазарц азыҳәан иумазароуп аофис, амаӡаныҟәгаҩцәа, араионқәа рҿы аофисқәа, уи аԥара аҭахуп. Ҳара ҳхәыҭԥа иахьатәила, Елеонора, ҳазҿу зегь ҳа ҳхәыҭԥарақәа рылоуп. Шәара иалахәу еизыжәгома? Макьана. Макьана. Аԥара шәырҳарц шәылшоу нас, џьара акы еиҿкааны, акы хәыцны? Усгьы ҟалоит, изаамлои? Шәара убри шәыԥҟаԥҵәаҿы иашәырбома аԥара арҳаразынгьы? Уажәы арҭ жәлар рфронт рҿы сахьаԥхьоз уа избеит, иҟоуп ахәҭаҷ. Шәара шәгәы иҭоума ус абри азеиԥш апартиа аԥара арҳарц азыҳәан азин ыҟоуп уа иҟашәҵаша? Иҟоуп, ҳаԥхьахьеит, уигьы ҳазхәыцхьеит, Елеонора, нас, ари ҳаржь рацәаны иаҭахуп апартиа, нас, нас баша алхрақәа анаалалак, агитаторцәа андәықәышәҵо, ианшәыргәыбзыӷуа, егьиуа, нас, аполитикаҿы иҳамдыруа ишымҩаԥысуа аԥара аҭахуп. Ну, ҽакала иуӡом. Иахьа уа иааирц азыҳәан аԥара аҭахуп. Беслан, уара угәы иаанагои? Саргьы убас сҳәар сҭахуп, ҳара ҳашьҭахь игылоу ҳәа абас, Елеонора, саҭамзааит, аха апарадагьы апрограмма бзиа аҭахуп. Иахьа акалашәа иҟалеит, аӡәгьы даԥхьаӡом. Апартиа рпрограммақәа аӡәгьы издырӡом, даԥхьаӡом. Ргәы ԥҵәахьеит. Ихҩылаауа, ана ихҩылаауа, ара ихҩылаауа, апартиа ақьаадқәа рыла аԥсҭазаара Абжьыҭира ианеиуагьы, абжьыҭира ианеиуагьы, абри апартиа дызлоугьы рыздырӡом. Баша нас дыҷкәына бзиоуп, дхаҵа бзиоуп, идырра шыҟоугьы далхп рҳәоит. Убысоуп. Сара убыс сгәы иаанагоит, абарҭ ҳпрограммақәа рыла ҳалырхит акәымзар, абри Баграт дыҷкәына бзиоуп, далхп ҳәа исҭахӡам сара уахь снеир. Беслан. Са исҳәар сҭахуп, убыс, ҳаргьы абас ҳашьҭахь аӡә дгылоуп, аԥарақәа ҳазҭогьы ҳәа. Уи азҵаара ахьцәырҵуа иџьашәымшьалан. Да, иашоуп, иашоуп. Саргьы убас азҵаарақәа сырҭоит, зегьы ирдырыр сҭахуп. Ҳара уи еиԥш иҵәаху ауаҩы ҳара абрас акалашәа дҳацхраауеит, егьиуеит ҳәа аӡә дҳамаӡам. Ҳара аԥара ахьынтә иаҳгом, дасу илшо ҟаиҵоит ҳара ҳпартиа, еиҿаҳкааз аҿы иааиуа ауаа аҿар роуп еиҳараӡак. Ну, атехникагьы зегь рымоуп, уажәы атехника, оргтехника захьӡу зегьы ҳамоуп. Уи еиԥш усгьы-усгьы ицәгьоу ҳәагьы ҳабаӡом, имчу ҳәагьы ҳабаӡом. Ус наҟ-наҟ-наҟ ҳаргьы акы еиҿаҳкаауеит, убри наплак хәыҷы ҳамазаргьы ауеит, иара устав ишаҳәо алагьы, уахьгьы хәыҷык аус адаулатә убри азҵаара. Нас иаабап, ҳадгылаҩцәа рылшоит ацхыраара ҟарҵарц, уи устав иаԥырхагаӡам. Ибзиоуп, ишсыҵарҳәо ала, егьҳагым ахыркәшаразы, ушьҭа азҵаара шәысҭар сҭахуп. Иахьатәи амчра акритика зызуа апартиа ыҟоуп. Иҟоуп иадгылоу апартиа, иҟоуп зны-зынла акритика зызуа. Хаҭала шәара, апартиақәа ирхаҭарнакцәоу рыла, шәа шәгәанала, ирықәҿиеи зегь реиҳа? Ирықәымҿиеи? Иахҵәаны ишәҳәар сҭахуп. Иҟоума ипозитивтәу? Хымԥада, ишәгәаԥхо акы, закәызаалакгьы. Ну, философиа хәаԥшрала уахәаԥшуазар, абзиа иахьоу ацәгьагьы ыҟоуп, абзиагьы иахьырылшазгьы ыҟоуп, хымԥада ирылымшақәазгьы ыҟоуп. Уи ҳара ҳшахәаԥшуа усоуп. Ирылшо ҳәа иуԥхьаӡои? Ну, раԥхьатәи ухшыҩаҿ иааиуеи уаназхәыцуа иахьатәи амчра? Иахьатәи, значит, амчра иахагылоу, аҳәынҭқарра амчра иахагылоу, ирылшеит аиҭакра идеологиа иаартны аҳәара, ирылшеит аԥхьатәи ашьаҿақәа аҟаҵара. Уи ҟалап, уи аиԥш шьаҿа дуқәа рылымшаргьы, аха аидеологиа аиҭакра, уи ирылшеит. Иарбан идеологиа узку? Идеологиа аиҭакрақәа ирызку идеологиа. Аиҭакрақәа ирызку, ареформақәа ирызку. Ааи, аиҭакрақәа, аԥсахрақәа ирызку, ари даара, иара вообще аиҭакрақәа даара иуадаҩу усуп. Сара зны иҭысҵаахьеит убри азҵаара, аиҭакрақәа ртәы, амодернизациа ҳәа захьӡу, 10 ҳәынҭқаррак аҟынтәи акык-ҩбак роуп алҵшәа роуны изыҟалаз. Изылшо. Ааи, избанда, ицәгьоуп. Иара, ну, баша иуҳәо, ну, хәыҷык инан иуҳәозар, абри аремонт уаҿызар, аҩны уалагар уремонт, убригьы даара ицәгьоуп. Иарбан идәылуго уздыр, икаужьыр уҭаху, уи агха улашәугьы уздырӡом. Аиеи, ибзиоу иарбану, ицәгьоу иарбану, ухатә аремонт аҟынгьы даара ицәгьоуп. Аҳәынҭқарра аҟын даара ицәгьоуп аиҭакрақәа. Избанда, ҳашьцылахьеит ԥыхьа ҳшаҟаз, анкьа ҳшаҟаз, ажәытә ҳшаҟазгьы ыҟоуп. Арахь аҿаргьы гылеит ганкахьала. Урҭ ирҭахуп машьына бзиақәа рықәтәара мацара акәым, зегь бзианы иҟаларц азы. Азакәан аус зурц зҭаху рацәаҩуп. Аха изрылымшазгьы ыҟоуп абри. Ирылымшо ҳәа иуԥхьаӡо, иҟарҵараны ирылшоз. Абри агәҭатәи класс ҳәа ирҳәо, ҳара иҳамаӡам шьурҭ агәҭатәи класс. Агәҭатәи класс зыҟало анаплакқәа змоу роуп. Хатә наплакқәа. Убырҭ рполитика, убри абиуџьет, убрахь идырхар акәын иаҳараӡак. Убри иҳалымшаӡеит ишаҭаху. Уи иара уаанӡагьы иаҭахын аҟаҵара, аха абри иахьа даҽакала хшыҩҵара азышьҭны ала иҳасабтәын. Шәара ишәылшома, иаҳҳәап, ажәалагалақәа рзынашьҭра? Аа, иҳалшоит, иҳалшоит, да. Баграт, уара угәанала иарбану, иаҳҳәап, ирыгхаз, ибзиоу ҳарԥшаап. Аԥхьа ирыгхаз ҳаҳәа, уара угәанала. Ус, ҳаналагоз апередача исҳәеит, нас, ҳарҭ агәҭаны, агәҭаҿы игылоу ҳауп. Ҳарҭ ҳахьеидгылоу аҷкәынцәа, нас, еизаз, абра, нас, ҳпартиаҿ иҟақәоу иахьа, уажәраанӡа иахьа иҟоу амчра ирыдгылаз ыҟоуп. Ирыдгыламызгьы ыҟоуп. Ирыдгыламызгьы ыҟоуп. Ааи. Зны-зынла ҳанеицәажәогьы, ҳабжьқәа рдуны, егьи, нас, ҳхатә мнениақәа ҳамоуп ҳазегьы. Аха ҳазегьы ҳаицҿакны иаҳҳәо абыржәы иахьатәи амчра ирылшаз аартроуп. Ажурналистцәа иахьрацәажәо, нас, абарҭ шәпередачақәа рыла уигьы, нас, шәусқәа. Иуазҳәада, ҳаарышьҭӡом ҳәа, иахьа хәлаанӡа ҳара ҳацәҳара иаҿуп. Уи, на самом деле, нас, ҳминистрцәа зусҭақәаз анеилаҳкаа абыржәоуп. Сара иаха телехәаԥшрала сахәаԥшуан, аԥсуа телехәаԥшрахь аӡәгьы днарышьҭӡом ҳәа. Шәа ишәмаҳаӡеи? Исмаҳаӡеит. Мо, нас, шәааҳмышьҭуазҭгьы, иаҳҳәап, абра тәашьа шәоурызу? Уи иашаӡам, нас. Ибзиоуп, ирцәагхеи уара угәанала? Макьана, Елеонора, уи алацәажәара цәгьоуп, нас, шықәсык рыла. Ибзиоуп. Еилыскааит. Ирзыҟамҵаз рацәоуп. Урацәҳар уҭахӡам. Мо, уи акәӡам. Елеонора, исҳәоит, исҳәарц исҭаху сҳәоит сара. Аиҭакрақәа рацәаны иаҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра. Ҳаламцәажәаӡеит, аха, нас, судебная система аиҭакра аҭахуп. Уи азакәан рыдыркылеит, аусура иалагоит. Асистема образования аиҭакра аҭахуп. Ари зегьы, ну, очень тяжёлом у нас положении образование сегодня находится. Уи еилкаауп, нас. Аха иалагатәуп. Уи зегьы ҳарџьа аҭахуп. Шәара шәпартиа амч иахь ианнеилак, нас, абарҭ азҵаарақәа иқәургыло, Беслан иқәургыло архивқәа сара иаацәырызгап, уанӡа замрымхыр. Нас, аӡбаҩцәа иалҵхәыда иахьа? Парламент? Конституционный суд, кто сегодня... Уи 15 шықәса рзыҳәан аусура иалагоит, Баграт. Уажәоуп ианрыдыркылаз. Макьана ҳара Жәлар реизароуп иалзхуа. Ибзиоуп, Жәлар реизараҿы иацы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит, ижәдыруазар акәхап шәара аполитика иацклаԥшуа ауаа, Жәлар реизара ахыԥхьаӡара азырҳара. Партиатә сиақәа рылагьы алхрақәа ҟало, иара убас аӡәаӡәалатәи абри амажоритартә система ҳәа изышьҭоу, еилаԥсои апартиатә системалеи, ус ами? Ааи, ааи. Шәа шәышԥазыҟоу абри аидеиа? Сара ибзианы, убри алагьы ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиоуп. Избан, изыбзиоу, апарламент арӷәӷәоит абри асистема алхратә, абри еиԥш еилаԥсоу. Апарламент арӷәӷәоит, избанда апартиақәа еиҳа алшара рымоуп. Алшара, апартиақәагьы умҳәан, аполитика иаҳа ахаҭабзиа аманы, программа рыла, идеологиала уа инеиуеит. Апартиа бзиақәа. Аӡәаӡәала ианыҟоу апартиа иацәуадаҩума, нас, аӡәаӡәалагьы уигьы иаҭахуп, уигьы иаҭахуп. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы ус иҟоуп, ҟалар ҟалоит ауаҩ бзиа, ауаҩы аполитика, апартиахь имнеиз дҟалар ҟалоит, уигьы иаҭахуп. Мап, сара сызҿу апартиақәа иаҳа ирзыманшәалоума, силала? Ирзыманшәалоуп, хымԥада. Иара ахыԥхьаӡара, ишыбҳәаз еиԥш, ианацло апарламент, 45, 45-ҩы ҟалоит парламент адепутатцәа. Еиҳахоит уа 27-и 28-и 45 ҳәа ауп ишыздыруа. Уигьы ибзиоуп, аҳәынҭқарраҿы апарламент ҳамч ауеит. Ну, ишԥасҳәари, ҳара ҳпарламент ҳәынҭқарраӡам, аха ас ианыҟала, ҳазааигәахоит, апарламент форма анӡа ҳаҟаӡам, аха апарламент аныӷәӷәахо, иара амч ала еилукаар улшоит, ари президентское правление цқьа ҳәагьы узҳәаӡом. Уна, ауаажәлар рҿы ирацәаны иалацәажәон, иара апартиа форум иқәнаргылон убри азҵаарақәа. Иа, исгәалашәоит, да. Аҳәынҭқарра ахадагьы, иудыруеит, апарламент ахь нас дазыхиоуп убри аихшара. Ааи, уи даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, да. Ибзианы уахәаԥшуеит. Баграт, уара ушԥахәаԥшуеи апартиа, Идемократиатәу апартиа иаҳгәамԥхар ҟалаӡом ари еиԥш асистема, избан акәзар, ари, нас, мажоритартә система ҳәа захьӡу, уи ихыбзиа ыҟоуп, аха ихыбзиамгьы. Аха иара ахьынрыжьыз бзиаӡами уигьы? Апартиа иалам анеира азин иманы? Азин имазароуп. Уажәы, нас, иаҳҳәап, Гәдоуҭатәи ҳдепутат Чамагәа Леонид Михайлович. Ахазына, дшәымоуп адепутат. Аиеи. Сырҽхәар сылшо. Уи независимый депутат ҳәа. Ихала, ус, иашоуп, иашоуп, апартиақәа дрылаӡом. Ҳазегьы ҳицхрааит, ҳивагылт, уажәы иара апартиа далаӡам. Убри апартиа иалам адепутат Чамагәа Леонид ара акыр дааихьеит. Убырҭ цәгьала, Беслан Цнариа ҳәа дыҟоуп адепутат, ижәдыруазар, иаразнак иубоит абри ҷыдала рхатә позициа, рхатә цәаҳәа ишрымоу. Ани апартиаҿы даҽакала иҟоуп, аха. Убри азоуп еиҳараӡакгьы дзалаҳхыз, ихатә позициа. Аха зегь акоуп, уара ибзианы уахәаԥшуама, нас, абри апартиатә сиалагьы иахьнеиуа? Убри ҳара ҳпарламент арӷәӷәоит ҳәа ишәыԥхьаӡома? Иарӷәӷәоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанда уа апарламент аҿы афракциақәа ҟалоит. Убарҭ афракциақәа иҟало убра, убри иаҳа иарӷәӷәоит апарламент. Иаҳа иарџьбароуп апозициақәа ҟалар, фракционная политика, парламентская фракционная деятельность ҳәагьы ыҟоуп. Са сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра бзиақәа иҟоу, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ицақәаз, убырҭ ирымоуп абри еиԥш еилаԥсоу асистема. Потом эта система позволяет, Аурысшәа шәуми сынца аукәхшан. Иаҳнаҭои убри асистема? Иаҳнаҭо сҳәап, убри асистема иалшоит акандидат, уажәы иахьа амажоритартә система иаҵанакуа, Аҩныҟагь дузышьҭӡом, ус ами? Апартиаҿы аҵарҭыша шигоз дырбар, апартиа далырцома? Уара угәанала, ихырҩоу. Аиеи, уи иашоуп, аха, Апартиа даларцар, убри даараӡа алҵшәа иоуеит. Уи уа, уажәы Урыстәыла ишыҟоу шәымбои? Имариахоит. Да, имариахоит алцара нас. Ибзиоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьааиз, сгәы иаанагоит иахьатәи аԥышәа шәыхәап шәаԥхьаҟатәи шәполитикаҿы. Ҳара ҳгәашәқәа аартуп, шәара шәықәгыларц анышәҭаху, иарбан, нас, иалкаау темак ала ишәылшоит иаашәыцҳар аредакциахьы, иарбан темоу аҳәынҭқарраҿы, нас, ирлас-ырласны еиуеиԥшым атемақәа цәырҵуеит, шәхалагьы азин шәымоуп ателехәаԥшрахьы шәидеиақәа раацҳара. Уажәазы раԥхьатәи аԥышәа, раԥхьатәи ааԥхьара ҳара иҳашәҭеит, ишәаҳҭеит, аха зегь акоуп, шәаргьы шәажәалагалақәа ҳарзыԥшуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьааиз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, ателехәаԥшцәа ирасҳәар сҭахуп, дара иааит еексклиузивтәу аинтервиу ҳарҭарц, иҭабуп, избанзар, заа уҽазыҟаҵаны уанааиуа, уи даҽа гьамоуп, ус акәымкәа, ажурналист иуиҭо азҵаарақәа анузымдыруа, убраҟа иааԥшуеит аполитикаҿы заҟа аҟазара улоу. Уи шәаргьы ҳшәырманшәалеит, иҭабуп шәасҳәоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәахьҳахәаԥшуаз, ишәгәаласыршәоит, ҳара уаха исасцәаны иаҳҭан апартиа Идемократиатәу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Ҵышәба, иара убас апартиа Жәлар рфронт ахаҭарнак Беслан Камкиа. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы.